o siaradwyr Cymraeg, addysg Cymraeg i bawb. Ni wedi clywed, mae Cysi wedi sôn am yr ymdrech yna, mae rhaid gwythio lan i cael addysg Cymraeg i bawb. Oedd Caryl wedi sôn hefyd am pwysigrwydd addysg Cymraeg i bawb, nid ac ym mob rhan o Gymru. Hoffwn i gwahodd nawr lan i siarad a dweud gair am addysg Cymraeg i bawb. Elaine Edwards o UCAC, os gwelwch yna. Diolch yn fawr i chi gyd. Braf gweld pobl wedi dod yma heddi ar ddiwrnod oedd yn addo i fod yn lawog ac sydd yn eitha o'r. Mae'r cyfarfod yma'n hynod o bwysig. 75 mlynedd yn ôl, sefydlwyd UCAC fel undeb i ymateb o ran athrawon Cymru i bolisïau oedd yn dod o San Steffan am athrawon a fyd addysg Cymru. Erbyn hyn, mae gwleidyddiaeth yng Nghymru wedi symud mlaen llawer oherwydd datganoli ac mae'r mwyafrif o bolisi addysg nawr yn cael ei creu yma. Ond yw hynny ddim yn golygu bod ni wedi dod i ddiwedd y daith o bell ffordd fel i chi'n gwybod cystal â finne. Mae yna dal diffygion mawr yn y system. Mae yna ddiffyg gweledigaeth. Mae yna ddiffyg cydymdeimlad. Mae yna ddiffyg dealltwriaeth yn ymal o'n sefyllfa ni fel siaradwyr Cymraeg a hefyd o'n sefyllfa ni o bobl sydd eisiau gweld pawb yng Nghymru yn cael mynediad at y Gymraeg ac yn cael mynediad at addysg cyfrwng Cymraeg. Mae'n hynod bwysig yn bod ni'n mynd ati nawr i newid yr agweddau hynny ac i sicrhau wrth symud ymlaen yn bod ni'n cael polisïau cadarn a chlir yn genedlaethol i rhoi gweledigaeth gerbron bydd yn arwen pawb, bod ni'n cael sicrwydd bod y weledigaeth yn mynd i gael ei wireddu yn lleol ac yn genedlaethol a bod y strwythurau yn ei lle i sicrhau bod nhw'n cael ei gwireddu. Mae'n bwysig bod ni'n cael deddfau bod y Gymraeg a'r wyneb pob deddf yn ymwneud ag addysg, pob deddf sydd yn effeithio addysg, a bod ni ddim yn gorfod brwydro bob tro mae yna ddeddf newydd yn cael ei greu yng Nghymru i sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei gydnabod. Enghraifft i chi, cludiant i blant Cymru i ysgolion Cymru. Does dim hawl automatig i blant sydd yn moyn mynd i ysgolion cyfrwng Cymraeg i gael cludiant am ddim. A wedai wrthych chi, le mae cludiant yn anodd yn her, mae e'n tanseilio addysg yn gyfan gwbl. A mae yna broblem gyda ni bod yna'r unig clawd yn mynd i wynebu'r dewisiadau rhwng talu i fynd i'r ysgol iddi plant nhw neu fynd i ysgol cyfrwng Saesneg. A dyw hynny ddim yn deg. Dyw'r Gymraeg ddim yn rhywbeth elitaidd, mae e'r gael i bawb, neu ddylai fe fod. Mae yna llawer o heriau o'n blaen ni. Dyw e ddim yn fater o gallu newid pethau dros nos, ond mae'n rhaid i ni ddechrau newid pethau heddi. I ni wedi bod yn aros yn rhy hir, ni wedi bod yn galw am newid yn rhy hir. Ac un o'r pethau allweddol mae'n rhaid i ni newid yw'r gweithlu addysg. Does dim digon o bobl dyn ni ar hyn o bryd sy'n gallu dysgu trwy gyfrwng Gymraeg. Does dim digon o bobl gyda ni sydd yn gallu dysgu'r Cymraeg fel pwnc i safon. A mae'n rhaid i ni newid y gweithlu, a mae'n rhaid i pwy bynnag bydd y llywodraeth nesaf gynllunio ar gyfer gweithlu bydd yn gallu sicrhau darbariaeth dwyieithog ar draws y wlad, a hefyd sicrhau bod gwasanaethau cefnogi addysg ar draws y wlad ar gael yn ddwyieithog. A mae hwnna'n cynnwys seicolegwyr addysg, therapyddion lleferydd, gwasanaethau adnoddau dynol. Dyna'r unig ffordd i sicrhau bod ni'n gallu cael gwasanaeth cyflawn, cyfrwng Cymraeg, addysgiadol i bob plentyn a pherson ifanc yng Nghymru, a mae'n holl bwysig. Mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ar hyn o bryd yn llwyddo i greu ar ein cyfer ni pobl sydd yn mynd i gallu weithio i ni yn y Gymraeg yn y dyfodol. Mae'n meysydd gwahanol ac mae'n rhaid i ni sicrhau bod y fath yna o ddilyniant yn para,
fel bod ni'n gallu symud mlaen a cael gweithlu ym mhob maes yng Nghymru bydd yn gallu darparu yn y Gymraeg. Mae cyflogwyr ledled Cymru yn gofyn am bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg. Mae'n arolwg diweddar gan Lywodraeth Cymru hunan a gofyn i cyflogwyr os angen fwy o'r Gymraeg, oedd canran uchel iawn yn dweud bod nhw wir angen pobl oedd yn gallu siarad Cymraeg, bod nhw wedi chwilio am gymorth i ddysgu Cymraeg iddi gweithwyr, ond oedd canran sylweddol yn dweud ond nhw ddim yn gwybod ble i gael yr help. A mae'r rhaid i ni ddatrys y sefyllfa yna. Mae yna gylch yn dyse. Os i ni'n llwyddo ym myd addysg pan mae plant yn fach ac yn tyfu trwy'r system i greu siaradwyr rhugl, pobl bydd yn hyderus ddwyieithog. A mae Caril yn iawn, mi eisiau ni fod yn hyderus ddwyieithog i fod yn hollol bwerus yn y gwlad yn hunain. Os i ni'n llwyddo i wneud hynny, mae'r cylch yn mynd ymlaen a fydd gyda ni gweithlu cyfrwng Cymraeg ar gyfer dyfodol ein ysgolion ni a bydd ni weithlu cyfrwng Cymraeg ar gyfer yn gwasanaethau gofal ni a pob gwasanaeth arall yng Nghymru a bydd dim problemau. Mae byd addysg yn bwynt cychwyn a hefyd mae fe'n bwynt gorffen. Mae fe'n gylch a mae rhaid i ni unioni'r cylch. Mae rhaid i ni wneud yn gylch cyfan er mwyn llwyddo. Mae yna ddywediad. Pryd oedd yr amser gorau i newid y byd, i ddechrau? A wedaethoch chi, beth maen nhw'n gweud yw 20 mlynedd yn ôl? A mae'r cwestiwn yn mynd ymlaen, wel, os na lwyddo ni 20 mlynedd yn ôl, pryd yw'r amser gorau i newid? Wel, heddi. Heddi yw'r amser gorau i ddechrau newid pethau. Dewch i ni anghofio camgymeriadau yn y gorffennol, y methiannau sydd wedi bod yn y gorffennol. Dewch i ni anghofio y pethau i ni falle ddim wedi llwyddo i wneud er bod ni wedi brwydro ac i edrych ar hyn nawr fel dechreuad heddi ar gyfer beth i ni'n moyn. Polisïau cadarn, polisïau clir, strwythurau a deddfau yn eu lle i gefnogi hynny, ariannu cywir a hefyd bod ni'n parchu, fel oedd Caril yn dweud, bod ni'n newid agweddau calonnau pobl tuag at yr iaith. Ac unwaith eto, mae'r addysg yn y llweddol. Os i'n llwyddo pan mae'r plant yn fach i roi agwedd positif iddyn nhw i cael caru y ddwy iaith, fe fydd dim problem gyda ni wedyn ni yn gorfod brwydro am ein hawliau yn y dyfodol. Beth yw'r neges bwysicaf o heddi? Mae gan bawb yng Nghymru miliwn ie o siaradwyr Cymraeg gobeithio. Ond yn bendant, beth byddwn ni'n gobeithio amdano, bod ni'n rhoi neges bod gan bawb yng Nghymru yr hawl i'r ddwy iaith. Ac mae heddi yw'r amser i ni frwydro am hynny. Diolch yn fawr.